Luar, Nana. Di dalam, lawannya tu luar. Nana, nak siang bak ari tarang bak bulan, tolong jalikan bana di Nana, ketek agiah namo gadang agiah gala, ka sia bana Nana ka niati ye. Dak jan arok-arok i kami nu banyak di siko yo. Dalam, dalam. Malu-malu, sabana malu-malu. Mato lincah, mambuek salah tingkah. Ketua gagah bana, mandayo, sungguah mandayo lah baa raso, denai nan punyo. Kanai ati, sabana kanai ati. Siang malam, bapamelan nan tabayang, mimpi denai bamimpi, udah jadi sandaran hati, lah baa raso di palaminan. Sabana ciek nan papamelan, sabana katuju. Rindu bana, taragak bana jikok indak batamu pandang. Hei, Ruki Situra, mana goyangmu? Ulang baliak ujuang pantun Nana sabanta ko, pasan dari Bang Adek, baa sabanta ko kurang jaleh di kami. Sabana ciek nan papamelan, sabana katuju. Rindu bana, taragak bana jikok indak batamu pandang. Sabana lah suko, oi Uda, sabana lah nio. Datanglah kini, oi kasih tujuah pinang denai jo raso sayang. Up. Kalau lai model tu, agak agiahnyo Nana kato bajawek gayuang basambuik ko dari rombongan dari ketua sarato dari Bang Adek bitulo, rombongan. Basaba Nana dalam 4 ari ko. Ya, pinang kan? Oi, indak talok manunggu, oi, lamo-lamo. Elok langsuangan, oi, beko pagi ka situjuah awak lalunyo. Oi, jan pulang pulo, oi, jo Bang Adek malam ko. Oi, singgah langsuang ka rumah ambo, onde papamelan no. Nan sabonanyo Nana sujud samo kasih awak, kami mangatokan 4 ari ko kami mauji ati Nana. Dek kami tu lo katuju, singgah sakali ketua biko, yo. Indak pulang baliak lai kain, yo. Lapang oto biko lai. Oi, indak tahan dek Bang Adek, lah denai tak tahan. Kalau mananti, oi, lamo-lamo badan manangguangan. Elok ka situjuah papamelan, oi, awak pulang. Bialah ka gaduik, oi, kawan pulang, baitu denai katokan. masalah pulo, onde oi Daji Conoi. Lah lamo denai, onde Bang Adek iduik marando. Oi alah tu Bang Adek jan ditahan pulo nyo ka pulang beko. Aja dah, he. Bersama penyanyi aslinya, Fauzan. Dalam-dalam sayang. Ngarit, Mas. Onde duduak kuda, duduak Aji Conoi di nan elok. Onde Bang Adek, onde ketua, onde tolong dangakan. Onde pakai dek kito, pakai dek kito sipaik mancilok. Awak mancilok, onde urang kawan jan sampai kahilangan. Caliaklah ketua mangariti mancaliak goyang nana. Raso beko, raso ka diantakan iko pulang beko agiah dai. Dari Denis, Ketua, sarato Kumbang Balalak Asriadi jo Bang Adek. Lagu dipapanjang sasudah Abah Sakabat, tingkah biak adiak sabalah tukang ayak wah. Salam kenal, sia namo 53, baa status, bara nomor HP. Ini mana tu? Tapaso ka masensus awak sakali basobok tu yo. Duduaklah kini, dek abang, oi nan di arek, oi nan badendang di ansu duo, bana malam ko. Jikok nan namo, dek abang, oi nan ka ditanyo, oi panggia sajo, oi ambo putri, baitu bana malam ko. Jikok oi nyo status, dek abang lai, oi marando. Lah 7 tahun inyak dek marando, baitu bana jalenyo. Up. Sia namo dek ko? Putri, pas bana. Iko Eri Putra, ko. Ko jujur ajo nyo ko diak, kok iyo lai marando Putri, lai bisa dibaok manompang badan Eri. Up. Dari anak mami bitu pulo, kato Putri baliak jo lagu niko, kalau zaman sisuak bagurau buah, lai tan ateh namo anak dendang, baa statusnyo, anak barando atau jando, Doni Kambang Raya ketuanyo. Kini baa Putri, lai Doni Kambang Raya juo ketuanyo. Hop. Dulu kalau dibaco nak mami, katiko bujang-bujang dulu iyo, ado juo anak dendang ko nan marando alias manjando, malapor ka Bang Doni. Kini ndak lai. Ya. Bang Doni yang dulu tidak Bang Doni yang sekarang. Hop. Onok, Mak, onok. Urusan urang godang. Takana-kana jo dek nak mami dulu Bang Doni Kambang Raya, katiko-tiko masalah manjando ko ayah. Jo Putri Salo muka lah takana ayah. Sampai bajoak jo mandiang Datuak Cinangka. Oi, nan batanyo dek abang Putri samalam ko. Lai ko abang, oi, marando pulo baitu bana onde jalenyo. Sasanonyo lai dek abang kini, oi, marando. Kito karuaso. Sabananyo ka rasio ko, Diak, tapi baalah Bang Eri sampaikan juo lah. Adiak 4 tahun kan? Yo. Juara udah saketek, udah lah 5 tahun Diak marando. Lalok di batang jambu. Jikok inyo Diak dek abang, onde lah 7 tahun. Alah biru bibia nan inyo onde abang, oi dek inyo. Sasanonyo lai dek abang kini, oi, marando. Elok diadu dek garobak miso, baitu bana jalenyo. Kalau lai 7 tahun baru, masih lumrah jo baru yo, masih alun lamo lai yo. Urang nomor duo tu, nan tapi baduo tu, antahlah bara tahun dek marando, antahlah bara kalender nan cabiak. Yo. Mungkin urang baduo ko lah JP ko yo, jando permanen. Tadanga di Ina sabanta ko, iyo bana, di ateh udah saketek, 5 tahun keteknyo. Koba-kobanyo di Ina dapek kaba ketua, itu nan payah maurus surek izin kaluanyo, marando baa lo tu. Agiah dah, stop. Singkek sajo pasan dari Dery kabake Ibu Dosen, jan soto-soto lo Ibu Dosen, iko urusan kami baduo ko, hampir-hampir interen urusan kami ko yo. Rancak alah kini, oi, anak amami, oi, badan marando. Lai banyak urang nan sayang, dari nan bujang sampai laki urang. Ha! Bijalah, para janda. Goli-goli talingo awak urang nan mangaku marando-marando tu, pasan dari Ina yo. Dak ka soto Ina baa lah. Hop. Oh, anak mami, dari Bang Doni ka Bang Raya, baa ka baanyo janda ko masih salevel jo Yamaha baru, tetap di depan. Duo pasan, partamo kato bajoek nan basabuik kabake Bang Doni, iyo tu batua tu Bang Doni yo. Nan kaduo pasan kabake Ina, Ina, Ina kan dakek abang lo mangaku nak marando, cubo ndak dakek abang. Ina mangaku marando lo tu mah yo. Yo. Pesan terkhusus untuk Rina Octavia. Iko pasan terkhusus ko dari ketua ko, untuak Bang Boi, danga dek nan lah marando, yo, danga dek nan lah marando, tu akibatnyo kalau lamo, yo, itu akibatnyo. Itulah jadi bakalimau lah tu. Ya. Ah, itu akibatnyo, ya. Ah, itu akibatnyo, pasan dari ketua. Itu alun lai 7-8 tahun marando. Bang Boi, ya. Bang Boi nan ado mancibo lai, ndak ado sorak-sorak urang tu, ya. Kami telepati, patah hati karena lelaki, kini perempuan. Awak je leh, ha? Tantulah iyo tagoli-goli talingo Buk Dosen, dek nyo dibueknyo mandanga pangakuan kami malam kini ko. Buk Dosen balaki tantu iyo. Ya. Ah, Papa Azhar. Iya, di siko mangaku indak, indak marandonyo ya. Kalau dulu indak ka mangaku lo marando. Ha. Samo jo abang, kito lah komitmen, salangkah turun dari janjang, abang ndak babini mangaku lah kan? Ndak laki Ina lah tu kan dia. Ha. Pasan dari Ina. Gas. Iko kato Yana, nak den tarangkan samalam ko. Danga dek rang banyak, tolonglah, oi, kini tolong dangakan. Walaupun kami jo Yana lah lamo marando, sakali-sakali kali 6 bulan ka dipinjam juo laki urang. Ai, nan barisuak, indak laki urang bapasalang. Oi, lai ado, kini nan marando mungkin balaki sudah iko. Oh, mandanga pantun Wati tantang Yana, sabanta ko, itu serius Nana tu. Sakali-sakali ado pinjam ni dari anak mami. Bialah manjadi anak mami, oi, urang jama, daripado manjadi, onde manjadi rang paduto. Hei. Walau hanyo kami berdua, alah lamo dek menjanda, onde sakali-kali kawangan juo. Kalau anak mami, oi, basalang itulah biaso. Sajak dulunyo, co itu juo jo indak bana pambayarnyo. Oh. Wati. Merek ajo nan barando, nyo. Sakali saminggu manarimo bareh panyangguak jo, Wati. Selalu ada warning. Warning. Indaknyo den ai, onde manarimo sakali saminggu. Onde tapi hanyo sakali 6 bulan sajo. Galak ketua. Tu jujur tu mah. Dari Ina pasan ka pakaian, nah. Kalau dulu iyo, nah, kito bapamoyan, kini tu ndak bisa lai, ya. Nah, nan Ina lah, nan Yana lah jadi kakak ipa Ina kini kan. Patuiklah mangamek-ngamek Yana ko tadi. Oh, indak bana Ina dapek jadi pambayan. Jadi kakak ipa, oh, iyolah juo nan pokok basuo. Oi, kalau dulu ne amak katuju jo laki urang. Kalau nan kini, onde marando dek ketua lai marando. Dek Papa Melan, oi, dangakanlah samalam ko. Oi, nan bujang baitu pulo, onde, oi, Bang Eri. Oke. Kumbang palala baa ajaknyo. Dek baugek bana garisi tu, balem garisi tu baa ajaknyo yo. Kurang lah basosoh. Pasan dari. jo tua janda. Makonyo katokan, oi nan jando manyalah kini ko. Udahlah salah bana mangatakan janda manyalah. Taun kini bini urang, bini urang nan manyalah jandonyo. Au, au. Iyo, Deri, tapaso awak diam, sabab nan manyalah ko nan manjando sarato nan marando, samantaro awak babini dari Kumbang Belalang. Kok nyo mabuak jando, Bang Roni, itulah biaso. Cubo bantuak Bang Kumbang lah mabuak, lah mabuak jo urang balaki. Kok nyo mabuak jando, Daeri hanyo saparo gilo. Kok mabuak bini urang, namuah awak mati, mabuak sampai mati. Kalau di dunia nyata, Bang Kumbang mangaku babini, tapi katiko masuak ka dunia maya, bokok mangaku marando, Bang Kumbang. Pasan Deri. Hop, Bang Doni. Dari Bang Doni baitu lo pasan ka Bang Ayu, trik Kumbang Palala tu itu nan paliang santiang, paliang hebat dia. Sabab inyo manumpang kapa banangkodo, karam kapa ko baliau lapeh tangan. Ha, itu ah. Untuangnyo Ka Ayu, Abang Kumbang dak mangaku marando. Abang balak bang, abang babini, dedek balaki, baitu bana carito kami. Cuman, Bang Doni ka Maraya, kalau lai karam kapa ko, kok indak karam kapa ko, Kumbang tu mau kanai tangan. Dari. Oh. Indak karam kapa tu mancilok-cilok saketek kan dapek wak ya. Kecek najo awak ABK, anak buah kapal. Jikoknyo mamandang, oi abang, jan sampai mamabuak. Kok mancaliak biaso sajo, jikok mancaliak biaso sajo. Sawah nan tagadai, abang Kumbang nan abang pupuak. Tibo manyabik nan punyo juo, tibo manyabik nan punyo juo. Itu ajaran nan santiang dek Bang Doni. Mancilok-cilok itu karajonyo Bang Doni ka Maraya sajak dulu. Oke. Up. Up. Jan salah-salah, inyaklah ka jalan yang benar kini, ya. Iyolah banyak ko surau kini, ya, dari Bang Doni. Iyolah, kito gelek barikuik. Kandak dari urang rantau, duo buah lagu lai. Partamo, Ratok Sari Budi. Cuma pasan Ina kabake Bang Doni, nan ka dikolak tu labu, Bang, dak kami nan ka Bang kolak, yo. Lagu ciek dari tadi anu nah.